So naining dunggo diri ka pampot. So ato ning tanawon kung naa sila kuha nga liplipan. So liplipan hunters daw ni sila. So nara dagat diri sa Consuelo. Alo ni mahal dagko ba ya? Marang zero pilido. Kuan ay. Pay kaduha nga pambot nga ning dunggo. Mingaw, di makaliplipan. Ay, meron no. Nara ito Sir Bull, may kuha. May marang isa, duha, tulo, upat. Ay kalima. Ay, ay, kalima. So, may kuha, diri marang. Pikas ang durian. Pila ka kilo kayo ni? Isda pa sa. 20 rang kilo guys. Subahon. Pinda ka dako. Puro budagan naman lima. Lima?